Hello! Nauro. Uy, ano it? Nauro. Ano it, ha? Ah! Hi. Iyo. Palmute. Okay, sige, pauwi na kami. Tapos na kami maligo. Hala! Yoy. Hala! Sana naman tumilas. Oh my God. Huwag mo na po na sa... Ay, nako. Sige, dali. Kaya natin to. Kakayanin natin tong lahat. Dali. Survivor, Buronggan. Survivor Buronggan. Survivor Buronggan. Survivor Borongan, live in May Bakong. May Bakong Beach. Sayang kay Ate Joan Warakap. Survivor, Buronggan. Live in my back. Yes. Bilisan nyo. Ay, makusog mo ang therapy. Okay, sige. Umuulan kasi kaya mamaya na lang.